Pemerintah pusat mengharuskan pelaksanaan vaksinasi bagi kekanakan umur 6 sampai 11 tahun di seluruh daerah di Indonesia. Namun, pemerintah Kota Banjarmasin kada mengharuskan pemberian vaksinasi bagi kekanakan tersebut, walaupun memiliki pencapaian target vaksinasi 50%. Bagi peserta didik nang belum divaksin, masih bisa mengikuti pembelajaran di sekolah. Pemerintah pusat mengharuskan vaksinasi bagi kekanakan umur 6 sampai dengan 11 tahun untuk dilaksanakan di seluruh daerah di Indonesia. Namun, pemerintah Kota Banjarmasin kada mengharuskan pemberian vaksinasi bagi kekanakan tersebut, walaupun memiliki pencapaian target vaksinasi 50%. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 29 Januari 2022, menyatakan, pemerintah kota kada mengharuskan setiap peserta didik baumur 6 sampai dengan 11 tahun untuk melakukan vaksinasi COVID-19, namun memberikan keputusan kepada kuitan peserta didik untuk memberikan izin anaknya supaya bervaksin. Ibnu Sina berharap warga bisa ikut berperan serta dalam pencapaian vaksinasi bagi kekanakan di Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, pencapaian vaksinasi lansia hingga wayahini belum memenuhi target 60%. Namun, terus dilakukan vaksinasi dengan menggelar secara besar-besaran di setiap kelurahan wan kecamatan di Banjarmasin agar mencapai target. Aturan pemerintah mengharuskan seperti itu. Kalau kami moderat aja, kalau orang tua tidak mengizinkan, ya nggak masalah. Artinya PTM tidak dilaksanakan, tapi kita himbau anak-anak kita itu segera divaksin. Karena ketentuannya sudah diberlakukan. Walaupun kita capaian lansia belum sepenuhnya 60% ya, tapi untuk anak sudah diperbolehkan. Artinya tidak ada paksaan, Pak, lah, untuk anak? Tidak masalah. Kalau belum vaksin bisa ikut PTM berarti, Pak? Masih bisa. Masih bisa. Ibnu Sina menambahkan, bagi peserta didik nang belum divaksin masih bisa mengikuti pembelajaran di sekolah.